Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini burung blok kutub yang kaki benjol tuh. Tolong di subscribe, di like teman-teman di YouTube Hendra Jaya Musik. Masih giras teman-teman. Teman-teman, di like, di subscribe YouTube Hendra Jaya Musik. Nih, teman-teman burung ini satu. Giras. Tidak galak di konten. Ini satu teman-teman. Masih giras teman-teman. Ini kepala novelan teman-teman. Di like, di subscribe. Masih giras teman-teman. Yang ini yang kaki, yang ini yang Rajono, masih giras ini, masih baru Rojowono. Ini agak mirip lah rupa kayu, masih giras. Ini teman-teman, ini yang kaki yang ada tanda yang benjol. Ini sekiranya teman-teman. Kaki itu taiknya numpuk ini teman-teman. Taiknya numpuk. Seri tumpuk, kaki yang benjol. Seri tumpuk yang ini teman. Nah, seri tumpuk. Ini seri tumpuk teman-teman. Ini si giras. Kalau yang ini masih antang. Yang ini kurang paham. Antang.
Ini sering bunyi ini. Ini sering bunyi teman-teman. Suara yang merdu teman-teman, yang warnanya kemas-kemasan. Kalau yang ini yang pusar bumi tuh, nah, itu nih yang pusar bumi teman. Kurang jelas ya, dekatkan lagi lah, jelas biar teman jelas. Nah ini pusar bumi, mas, pusar bumi ini. Kita sorotkan lagi teman-teman burung yang di luar. Lalu yang ini yang biru-biru, yang mata biru teman, mata biru. Mata biru. Jangan lupa di subscribe teman-teman YouTube Hendra Jaya Masih. Ini yang di luar teman, yang antang. Yang ini mak cucuan. Mak cucuan, cucuan. Pagun panjang, mak cucuan. Kalau yang ini teman-teman, yang sambung. Jangan lupa di subscribe, tekan loncengnya, di like, di subscribe YouTube Hendra Jaya Musik. Nah yang ini masih ada teman-teman, masih banyak burung gitu. Yang di luar masih ada. Nah ini teman-teman burung kita, santai dia teman-teman. Santai deh teman-teman. Nah ini teman-teman burung kita. Ini yang di luar teman-teman. Nah ini bro, ini suara besar. Ini yang besar dulu, suara yang besar. Nah, ini warnanya kekuning-kuningan, kemamasan. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Nah ini yang besar, yang besar ini teman-teman. Nah, ini semat duduk, semat duduk. Nah, ini ada bulu putih di leher, di tengkuk. Nah, ada bulu putih di leher ya. Nah ini teman-teman, ini antang. Nah ini dua, yang ini ada kalung tepuk, yang ini satu teman-teman, kalung tepuk ya, yang ini.
tapi belum full. Itu jelas jadi itu angin tepuk. Jangan lupa teman-teman di subscribe teman-teman. Jangan lupa. Ini burung bio ini. Banyak teman-teman burung bio ini. Jangan lupa di subscribe teman-teman. Antang semua. Jangan lupa teman-teman di subscribe, dibantu. Bismillah.